neipui jing uve. Ngaichat nikho ho le thomhaona mun a jong lungmonna eipe jing e. Vangbohna Pakai o, sangpen Pathen pha o, nangmin kahin vahchoi ui. Vangbohna tuina o, keiho din ahung long lai, aloupina lom lom e. Vangbohna Pakai o, sangpen Pathen pha o, nangmin kahin vahchoi ui. Vangbohna tuina o, keiho din ahung long lai, aloupina lom lom e. Tui vat khat nin tuipi asemdoh a, leilhang khat nin molsang asemdoh bang, mal khat mal nia nei vangbohna ho simjou seijou hoi ahipoi. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Singsung genthei thim bang ana jingin, lungkham lhepon bangban na ding umlou. Dilsun katao, na panpi kana thu, ka mitlhi lon nei donbut tai. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Thohhatnan bou galjona aso jing, kitahnan bou mihem achoisang jing. Ei choisang Pakai nang kathangvah e, ka phaso din neipui jingin. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi. sem jouse, Pakai a kon ahi. Ka kipana maicham ka hin sem e, ka insung chanvo dia kana gel lou, na phatna ho ka sim jing hi, thilsem jouse Pakai a kon ahi. Pakai nei vang bohna pumkho, manchahna diu program chomcha simlhah neng neng kate. Vaihom ding Pa Nekholun, Houbung Treasurer kei kahung hitan. Unveiling of inauguration stone, Reverend Tongmang Haokip, Kambi Pastor, number 11, hung intin. Thangvahna la, Houbung la, number 4, Vo Pathen chungnungpen chu, la khongbul ho in ana kihol uvin lang, chuchu kipatna la in asah diu hintin. Phat lhan taona, Khotol Houbung a Men Chairman pu kiti ahin, ama jong damlou umpi ahijeh chun ahung kalsong jou tahih in, ama khel dingin Pu Baolam, ama in Men Chairman pu phat in khelpeh uvin tin. Phat lhan taona hung kichai chai le maicham semna le lemna thuseina Pu Head Deacon a konin angailhah diu hintin, aban le maicham thinsona Gambih Pastor phat hung hintin, vahchoi la nungah Nemnunthem Haokip hung hintin, chujou teng le kipa thilpeh phat Houbung Secretary chule department ho a kona in anei diu hung hintin, chujou teng chule houlimna phat Gambih te a kon hung hintin, vahchoi la nungah Nemnunthem a kon in angai kit diu, chutah le tuchung guest house kisahna building report Houbung Secretary a kona in angailhah diu hung kit inte. Ama phat hung kichai teng le vahchoi la nungah Thithem a kon in angai kit diu hintin, kipa thuseina Pa Mangcha ex Deacon ama kona in angai kit diu hintin, kilhadohna tao le ankong taona Pu Tinthang Gambih Chairman in eineipeh diu ahi. Chuchu tunia phat chomcha kimanchahna diu program hung hintin, tun thangvahna la Houbung la number 4 chu imuva le Pathen jana in dingkhom u tin, nasakhom u hite. Vo Pathen chungnungpen. Jing Pathen le ima jouse bolthei. Lungdong sohgenthei te, michonse te jong. Chaga te, genthei te, Pakai le Pathen. Mite taona sang, pajate, ka le hatna ngai ding jinge. Tia thilpha bol nungsun ngai poi. Hiche hi mi lungtheina diuva. Ipi kati diu ham, tiu hen lang, amen. Nabonchauvin hung dingsuh kei uvin lang, keima ogeng hung pang katin, taona nei hite. Loupi chungnung Emmanuel, hat chungnung, theng chungnung ka Pau Pathen theng, he Pa, na mi lungsetna kidang tah ka chan uva, hitabanga tuni pa hi nangma ka chate ho le nangma mite ho Pakai vaikon a vailhun theina ding, ahilouleh church office thengsona dinga Pakai houbung mite hon pan alana, pan ahung kilana tuni chana damna neipeh uva tunia hitabang phat a nangman hitabanga phat hoitah, nikho hoitah nangman neipeh uva, phat hoitah neipeh nau chunga kipa thusei in na min theng loupi samtan ka Pakai Christa Jesu min a Pathen nangma thangvahna kahin peuve. He Pa, nangin tuni khoa jong hiche lai muna kin thempu dinga nangman nalhasa Gambih Pastor pa jong Loinu toh damtah hung vailhun thei ding amani jal in namin theng kahin thangvah uve. Amen. He Pa, chule Gambih chairman hin, Gambih mopo lamkai ho jouse hung khom khom thei a nangman hilai mun a hung kalson thei ding amaho jal in jong namin theng kahin thangvah uve. Amen. He Pa, nangin nachate ho, hilai houbung mite ho jouse jong kabonsah uva, naiya gamla neihin suhkhom uva, boina le lungkham lungdonna te toh neisom khan uva, damsel a nangma hitobang kin loupi tah a ho kahin man theina diuva nangin kaphat sungse uva, kaphat apat apat achaina gei in, ka Pakai Jesu Christa Lhagao Theng umpina le puihuina ngaichat in, nasah in, panpina le thangvahna, panpina ngaijin, thangvah pachatna choi dimset nangma kahin peh uva, hisanga chu kaphat uva, apat apat achaina gei a nangman vaihomte ho hin, lhachate ho hin, lamkai mopo ho kahiuvin, mipi ho ahiuvin, kahiuvin, kabonchauvin Lhagao Theng in nei umpi uvin, nei panpi in tin, panpi ngaiyin thangvahna pen ka Pakai Christa Jesu min a nakoma kahung tao ahi. Amen. Lungmon umtah phat lhang taona in neipeh u Pu Paulal chunga kipa thu seiyuvin, phat aban ana chal kit u hitin, tua hi inauguration song hondohna le guest house kot honna Pu Pastor a kona in nei diu ahin, tun Pu Pastor ama phat kahin pe. Tuna hilai muna hi hiche guest house isahdoh uva, amelchihna dinga hiche song granite phongdoh thei dinga Pathen damna le phatna eipeh in Pathen thangvahna pe ahi. Amen. Israel chate Jordan hung galkai lai chun, lamkai ho, chule mipi ho, ahung kitoldoh nau, Pathen loupina het jingna ding chun, Jordan vadunga song 12 phutpon adin lai tah u chun alauvin, Gilgal muna ana phut u ahi. Jinam tile china hung teng le, natute nachateu, nandoh teng ule, Pathen thanna le Pathen loupina kiphongna ding ahi tin, hiche song chu ana phut u ahi. Chuteng le, Jacob apu Laban heng lama ajam laiyin, gamkima, gamla a ana kichol lhon, jan ana geh tan ahi. Jana akhangmang in, van le leiset akijopmatna kalbi, akijopmatna chun, vantilte akumsuh le akaltou amu jing jing ahi. Jingkah ahung khah lou phat in, aman jong, keiman hikom hi gamthip nom tin kana gel le, Pakai kelkot phung ahi, atin, asong, alukhop chu alan, aphut den in, hiche lai mun hi Pakai kelkot phung ahi tin, amin jong chu Bethel ana sah tan ahi. Tuna jong hi, hiche song, chule hiche guest house, melchih jingna le, chule anikho akithensohna het jingna dinga, houbung miten leiset a, damsung le khonung teng le itute ichateu jong hiche hi lai in hi iti kom ana kisa ham, chule ipi a kibol ham ti hetna dinga, hiche phatecha ibolnau tuna hongdoh thei dinga Pathen in damna eipeh in Pathen thangvahna ipe ahi. Amen. Pathen in houbung jong phatthei boh hen lang, khodang phatthei boh hen lang, hichun tuni in hiche song hi keima Pakai lhacha Reverend Tongmang Haokip Bampi Pastor in, hiche song hi Pa Pathen, Chapa Pathen minin Pathen loupi nungin kahongdoh tan ahi. Hin simdoh katin, Inauguration of Jikhonam Baptist Church Office, KBC Gambih number 11, and dedicated to the glory of God by Reverend Tongmang Haokip, Gambih Pastor, on 19 June 2026. Pathen phatthei boh hen lang, hiche song, hiche granite kisun hi Pathen loupina ding le khosung le houbung sung, chule tuna kin loupi kibolna het jingna melchihna kibol hi, koi tabang in, engset le sumsel a asuse ama le Pathen achung thu atan ding ahi. Amavang hetkhel bolkhel a suse ama le Pathen ngaidam hen. Pathen phatthei boh hen taona nei ute. Houbung miten, guest house na lhasate ho, chele vale na, thumna gena touna dinga, hiche ana kisa, tuna thensona, nangma mina katdohna, hetjingna dinga, hiche song girna hi kilom tah a nasem uva, nangma mina lhandoh le thenso thei jeh in namin kahin thangvah ahi. Hiche khonung teng le, katute, kachate uva ahin mu phat uleh, ibola kibeh ham, ibola kibol ham, ti ahin doh uva, nangma loupina le nangma phattheiboh channa ti hi, khonung geiya tute chate le houbung mite dinga hi, kipana ahi dingin phattheibohna kom kahin lhan ahi. Na phattheibohna jong, kilungtona le pankhomna ana nei uva, hiche ana sadoh thei jeh uvin amaho jal namin kahin thangvah ahi. Tunung tuma teng jongle, kilungkhatna le kipumkhatna apan jing uva, chuteng le lai nalhacha ho, phunna, genna, tona, kimangcha ho jouse nangma loupina hina din jong, phattheiboh dinga nakom kahin lhandoh ahi. Hijeh chun tu phat tah hi, hiche hi nangma khutna Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng mina lhandohna kanei ho hi phattheiboh tan tah, nakoma lhandoh in, athisan theng a lhatdoh pau, ka Pakai deitah u Jesu Christa min a nakoma kahin lhandoh ahi. Amen. Pathen in tichun phattheiboh jing jeng tahen. Amen. Tun abana che tun ko na nei ding. Tuna isim diu Bible chang ding hin chule, Lengte nina, Lengte Second King bung 4, chang 8 in sim kate. Nikhat hi Elisha jong numei haotah khat chenna Shunem khopi a chun ache. Ahile numei haotah nu chun Elisha chu an ne dingin asol e. Hiche kal chun Elisha jong chu hiche lampi a hi ahung phat phat le, hiche numei haotah nu in ahin neh le chah ahin kilholpa teitei in ahi. Numeinu hin ajipa jah a aseiyin, Metan, eiho lampi a hung jing jing mipa khu Pathen mi mong mong ahi ti keiman kahetai. Hijeh chun einin ama ding khun inchung indan chombeh khat sempeh hitin, chujongle abang jongle gatpeh hitin, an nehna ding jong dokhang khat jong dopeh ding, atouna ding thing chouki khat jong koipeh ding, chuteng le thaomei khat jong koipeh a, jalkhun khat jong dopeh ding, chuteng le eini henga hung phat phat le hiche in a chu ama pansa tei ding ahi ati. Pathen thu isim doh nau Pathen phattheiboh tahen. Tuna, hiche guest house ithenso diuva, koi hondohna diu toh lhona hi, isei nom pen u chule, Elisha Pathen mipa, mihaotah Shunem numeinu koma ache laiya chun, ipi ham tile, ama hi Pathen mipa ahin, ahung phat le eini na lungmong a aumna dingin indan chunga indan khat sempeh hitin, abang jong gatpeh hitin, lupna koipeh hitin, table koipeh hitin, chouki koipeh hitin, thaomei koipeh hitin, ti hi. Hiche Shunem numeinu hin Pathen mipa chu agelkhoh ahi. Agelkhoh bang bang chun abol lhonin, an neipu toh abol lhonin, chule Elisha le achekhompi, chule alhacha akilhonkhompi geiya ache lhon tan. Hiche phat a ipi thilsoh tam atile, hiche Shunem numeinu thilpha bol hi kipa um e tin Pathen mipa chun, ipi insunga neilou um am gadong tan tin, alhachapa asol tan ahile, He pu, amani hi nao neilou ahi, atipeh. Hijeh chun Pathen mipan phattheiboh in, khovei tulai phat le chapa khat nahin nei tai, ati. Khovei tulai phat chapa khat nei ti Pathen thun, Bible imu jeh in Pathen thangvahna pe ahi. Tuna isei nom chu ipi ham tile, hiche numeinu in, Shunem numeinu in Pathen mipa agelkhoh banga hi, houbung miten jong Pakai lhacha igelkhoh uva, houbung milong ho jouse hiche guest house a nomtah a kicholdo dinga isahdoh thei in Pathen thangvahna pe ahi. Hijeh chun lupna hung koipeh ding, table hung koipeh ding, thaomei hung koipeh ding, ati bang banga ibol uva, malai in houbung sunga head deacon hon a khangphei a mi gei in, Ahile kamandom nunga mi agel. Tuna khantou dungjuiya hi, hitobang tah hi, houbung hon, chochana, guest house, Pakai lhacha hung phat le geh ding, igel khoh pau hi, Pathen phattheiboh ichan diu ti isei nom u ahi. Hia chu, tuna jong hi, Pathen phattheiboh channa, Sunem numeinu chun, insunga ipi umdoh ham, aban ipi umtah adohsah ham, chapa neilou ahi tia, chapa apeh ahi. Pathen mipa ajen ahi. Israel chate jong hin, ipi bol uvem tile, naljin kiti popo hi agel khoh pen uva, amaho gamsung le akhosung jeng uva jong hi, jan khoa kei jong hi, akon u khah lou um jiu ahi. Koi tabang, u le nao, ache le, ava le, ama le, a-in uva nomtah lhunna ding, chule akom uva che agehna ding ti pa chu, jan khoa jong hi, kot khah lou hel a hi, ahung jouse, in a kisol lou thei ding pa chu, ana gel khoh u ahi. Tuna jong hitabanga hi houbung miten igel khoh uva, hiche in nomtah, in phatah isahdoh u kipa me jengin, chule kilungtoh tah a panla tah a, nahung panna chunga, Gambi Pastor na jong, na chunga kipa thu kahin seiyin, Pathen phattheiboh hen lang, tuna chin, Pakai lhacha chin ding, genna ding, igel khoh bang un Pathen jong, houbung a then gel khoh hen ti hi, chomcha Pathen toh kihoulim nang, Pathen phattheiboh hen. Hichun tuin, konhonna inei ding hiuvin, chuna ding ahin, bonchauvin kin ibol sung ding khom u tin, mipi hung ding khom u tin, langa hung nai thei ding hung nai u tante. Deuteronomy bung 20 sim katin, bung 20 hin, mihem koi pentah in in thah aseh a, thinso louva akoi ham. Hitabang mihem chu ama hijongle, a-in lama kinungle kit tahen. Achuti louva ahile, galmun a thidanna anei tenga, a-in chu midang dinga kithenso ding ahitai. Hijeh chun, hiche in thah asah a, thenso louva, galmun a athidan ding jongle, hiche in neipa chu, ana kithenso man talou jeh chu, midang mina dia kithenso ding, midang chang ding ahitan ahi. Hijeh chun in hi thenso teitei ding chule, acheng dingte, anei dingte dinga thenso ding ahi, ati hi. Tuna jong hi eiho hin, hiche Pakai lhacha ho, chenna, gehna, muna dinga jong hi, ithenso diu ahi. Hijeh chun Jacob Bible in, in jouse hi, mi khat cheh sadoh ahi, ahin imo sadoh chu Pathen ahin ahi, ati ahi. Hijeh chun Pakai Jesu Christa, veuvin keima konkha bula kadinge, mi koi hijongle, ka-o ajah a, kon in a le keima kasunglhah a, ama toh kachen khom ding, an kaneh khom ding ahi, ati ahi. Hijeh chun tuna hiche guest house hi, Pakai lhacha ho, ahung jouse, hilai muna hi, jana nomtah kicholdo ding le, lungmong tah a umna diu le, houbung mite toh Pakai thu a, khantou le machalna anei nei thei diuva chu, ache le ava le ho jouse lhunna dingin, tuni nisim, tarik 19, Pakai kum, kum 2016 ni hin, keima, Gambi Pastor, Reverend Tongmang Haokip in, hiche kon hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng minin kahong tan ahi. Ahung lut thei thei hung lut lang, taona man diu ta le, lai no. Mai chang kan sim dai na. Sim yang thei pas. So yang to la ta. Lai hin taona nei diu hin, Pathen koma lhandona. In hin maicham in thil jouse lhandona inei le, Israel in thensona maicham chu hung chai den tin, ibonchauvin Pakai geldohna neiu tin, keiman lhandona taona nei kate. Ngailutna sangpen a eingailu, lungsetna sangpen a eilungset u, hingjing ka Pau thengtah, ka Pathen u Hepa. Tunin houbung mite, hiche nalhacha ho, tou ding, lupna ding, kicholdo ding, nathu a chan neikhompi ding ho jouse, hung do jouse, hilai muna hi nomtah a kicholngahsah dinga, in phatah, in loupitah, in hoitah, kilungto tah a asahdoh diu namin kahin thangvah ahi. Hiche Pakai tuna hi, koi hijongle, nangma min hung kalsong jouse lhunna dinga hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng mina katdohna kanei thei tauvin namin kahin thangvah ahi. Hijeh hin, hiche in hi, nangma khut a kahin lhan in, mei in akahset thei, hui jong ahin thei ahi, hijongle Pakai, huipi gopi lah a jong nangman navendoh a, electric current a jong nangman navendoh a, huise meise a kon nangman navendoh a, chule mi phalou, gucha michom hon jong amu teng jongle hiche hi, nangma lhachate lhunna le houbung property ti, nangma thil ahi ti ageldoh a, ajabol u kom katao ahi. Hijeh chun hilai sunga thil keu koi jouse abonchan nanga ahi Pakai. Asunga thil keu jouse jong hi Pakai, nangma lenggam natoh dia hung kitohdoh kikoi jeh chun, nangman phatthei naboh a, nangma koma dinga nakoma kahin lhan u ahi. Hijeh hin Pakai, nalungsetna, na Lhagao Theng chun, namai uva chun hiche in hi naumpi dinga, asunga um jouse jong nanga hin, houbung hi amopo hin, hiche hi in a kona hi, houbung sung kinohphah na le gamsung khosung kinohphah na umlou beh ahi. Na lenggam natoh na loupina soh ding nangman hiche in hi phatthei bohna kom kahin lhan u ahi. Hiche muna lut jouse jong hi kicholdohna nomtah in khomang thei dingin, nalhachate jouse le koi jongle hilai sunga alut dinga lom, ageh dinga lom jouse Pakai nangman phatthei bohna kom kahin lhan u ahi. Chule akisal a, Board of Deacon ho, houbung mite ho jong Pakai nangman phatthei boh jing kom kahin thum ahi. Tuna hiche nangma mina, in jona, sahdohna, nangma mina thensona kanei nau toh lhona, houbung miten kipana, maicham ahin sem hen lang, sum le pai hen lang, sa hijongle, hiche maicham jong hi, nangman Abraham, chule Jacob, Isaac hon maicham asem teng ule, phatthei naboh bang chun, tuni hiche maicham jong phatthei neiboh peh kom kahin lhan u ahi. Hiche maicham hi, gimnamtui banga neisan peh u chun, tuna kakipana bang uva kipana hi jinga, natoh molsona banga natoh molsona hi jinga, kilungkhatna hi banga kilungkhatna kipumkhat ahi jingin, hiche maicham hi phatthei bohna kom kahin lhan u ahi. Tu phat a nachate kahung dinkhom uva, mi jan hin Pakai, nangma angsunga hiche in hi kahin lhandoh uva, nanga kona phatthei boh channa nakom katao u ahi. Lungset kataonau ngai lang, kathumnau phatthei boh a, hiche maicham nakhut a kahin lhandoh in, thangvah puma ka Pakai deitah u Jesu Christa mina kom kataonau lungset neisan peh uvin. Pathen in tuna pat a hiche insunga valut jouse, Pakai lhacha jouse, lungmong lhamong a, jan teng a kicholdo nei a, chule khosung vengsung houbung sunga dang a jong khantoh le machalna son dingin, hiche guest house hi tuna pat a houbung man le tai tah iphondoh toh kilhon in Pathen phatthei boh lang, ikipanau vetsahna nikho a pen soh kei u hite. Pathen phatthei boh lang, tun nung cheu tin, ito tona nung to kit u tin, conductor pan phat ahin lah kit le, ram ban chi pai kit e. Kipa umin, song hondoh nei hen lang, guest house kot honna. Hijongle kilom tah le loupi tah a, kinte ho in tohpi u, Gonbi Pastor pa chunga kipa thu kahin seiyin. Phat aban na chalu tin, lemna thusei het dingin, aman phat ahin lah masangin, nungah Thithi ama konin vahchoi la khat ana ngailhau tin, aman ahin sah chai chai teng le, vel ko um talou a houbung het dingin tuin, aphat te ho chu ahin kilah dingin ahin hetsah e. Hahsatna le boina ho hin nitin eibon jing e, eipanpi ding umlou bangin laidip adap e. Pakai kalhangaina vang ahing jing e. Kei din Pakai apha e, o kei dingin apha e. Kalam lhungin kilang hijongle, hiche khen kahe, eivekol jing, ei jongle. Hiche ken kahe, eivekol jing, eingailu jing ahi, hia dingin Pakai apha e. Nangma lama pang ho, huhdoh lou a pang ui. Shadrach te ho, namusah chu, na umpina kilang. Ken jong hiche hi kati pen, na keng bul a um hi. Hichu a lupen, ken jong katahsan e. Kei din Pakai apha e, o kei dingin apha e. Kalang hungin kilang hi jongle. Hiche ken kahe, eivekol jing, eingailu jing ahi, kei a dingin Pakai apha e. Shadrach te ho, namusah chu, na umpina kilang. Eingailu ding koima umlou, Pakai kahin bel e. Nangma bou nahi, kinepna va-en chu. Kei din Pakai apha e, o kei dingin apha e. Kalang hungin kilang hi jongle. Hiche ken kahe, eivekol jing, eingailu jing ahi, kei a dingin Pakai apha e. Kei din Pakai apha e, o kei dingin apha e. Kalang hungin kilang hi jongle. Hiche ken kahe, eivekol jing, eingailu jing ahi, kei a dingin Pakai apha e. Kei a dingin Pakai apha e. Loupina Pathen chang tahen. Atom ngai e. Hichun ama jong hin, Teyel pu toh, cho dinga kilom, bol dinga kilom ho jong hi phel jet jet in bol ho kha ni. Ama vang hi ahei pa ho nang tang e. Kei chu kalunghang le di. Amani chunga jong kipa thu kahin sei nahi. Chule, hiche in bol, hiche guest house bol lai tah hin, i sopiu Sonminthang jong hi pontho tah a pang ahi. Tu alut kon chan hin ama jong eidalha tauvin ahile. Hiche houbung mite hon jong kapona uvin. Ama geldohna hin, minute khat tah hi, houbung mipite hon, ama geldohna le ipohnatna jal uvin, mitsing pumin, manit chet tabang hi ana ding u ti thipchan aum u ti, kin phatante kati le chun, hiche chun, hung pe ama geldohna dingin, thipchan in manit chet tabang ana um u te. Kipa mi chan chu tan tin, amun sopi pau geldohna phat chu chan chu tan tin, ama jong chu houin guest house jo ding, lut ding ama jong thanom tah ahi, ahinla. Keihon jong ama hi ka it tah khat ahin, ama nei dalha tauvin ahile. Keiho jong ka thomhao le uvin. Chule, tunia jao thei lou hi, houbung mu jong phabep khat ka um kit uvin. Main chairman pa le aloinu jong hi, tua hi hospital a um ahi. Uvin, chu guest house lutna jong jao jou lou ahi lhon tai, akhoh lheh jengin. Chule, tuni hin, ankong lui tei ding, cha chu kana go diu ahi. Hiche hin, houbung prayer pu jong hin, kei bong in pang inge tia chu ama hi ana pang jeng ahin, ama chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Chule, adang dang a pang jong tamtah um nan tin jongle api pen ho chu kahin sei ahin. Chule isopiu Manglun jong hi, ichesahna dinga kipehna le hin ama jong hi asang loi tah ana pang kit in ahile. Ama chunga jong kipa thu kahin sei in. Khosah kholanga itia, hiche guest house sahna dinga ikithopi ho jouseu, tunia chu kiminpha ahin, hijongle ahung jou tapouvin, hijongle achung cheh uva hin kipa thu kahin sei kit nalai in ahi. Hichun tunia hi, bu le me kihon le ami hi kahisah uva ahile, bu le me atamin mi lhom uvin. Ahijongle ahung jouse hin, ha ne ana neh ding u. Hijeh chun ni ve naneh nom jongle naneh thei uva ahi. Hichun tunia, houbung mite ho kakipa nau, nachung cheh uva, kahin sei uve. Hichun tunia kin thempu a eipanpi ho jong kilom tah a, hitabanga kin ho eibolpi ho jong hi, Reverend pu chunga jong avelin kipa thu kahin sei kit nalai in ahi. Hichun ken chomcha a demna kahin sei chu ichan hitan tin, kasei lhing le lama jongle asei lhing dan nigel tauvin lang, kei seinom chu ichan tan tin kakipah e. Phat aban ichalhah masang uvin, injo a la ingai u chu ngai isah soh kei diu kaginchan na, ahelou jong i um diu ahin, kei chun kahet chen e kati na jong chu ahi ding ahin, neokhat introduction ga kibol le ama hi isopi pau Jongmon a um Pa Paugin chanu nungah Neomnunthem ahi e ti chu kahin phongdoh ahin lang. Phat aban ana chal kit utin, kipa thilpeh phat houbung secretary pu ana phat utin kate. Kipa umin, tuni nikho a hung kalsong, atamjo um tapon, khomi ho ngen tabang hitauvin, Dambih lamkai ho ahin, chule, Leijang houbung ahin, ga minphah thei dinga tunia khopang a patsa hung kalsong mu thei ding chu um hoi na. Chule tuni hi, charity ijo lang le report ana um nan tin na. Ijo khat le ana potdoh kha, ana jam mang kha uvin te. Charity hi ichi in sahna dinga hin vel thum tabang, ana kibol in. Tunia hi, hiche jouse jong hi charity dinner a hi, loi le gol ahin, nu le pa, u le nao te ho hi kou thei chan kikou a, ana kikhat hi. Tunia charity a dinga kiminphah ho jong melmu um behseh pon. Ahijongle khat le ni ahungin, ahung jouse khatvei hung ding uvo mipi henin kaga dilsah nom e. Charity ana kibol laija, ngailutna jal a hunga sum hung toh jouse. Boise, dingloi tau ngo. Dingloi tau. Kan mu jiu a kan dindoh sah u nahi, adang ho la. Mi 100 nai lam kikou lah a, mi ni mi thum ham khat kamu in, Cameraman pa jong ahi na. Mi tamtah ahung pui in. Boina jat chom chi chi jeh a chu hung thei lou hin tin. Amaho jong hiche insahna dinga hi ngailut jal a pan ana la u ahi ti chu imudoh diuva kahin phondoh nom ahin. Hijongle kadinna phat chu hiche sei ding chu ahi naipoi, kipa thu, kipa thilpeh ahi. Hiche na dinga chun, kahung din masanga chu phone call khat umin. Kalhuh chai den langa conductor pa in kou toh kitoh chet in na. Ipi thu a kou a chu kangong bet ahin. Kalunggel jouse manglah jengin. Langa phone kalah peh jeng chu kathapi jeng ahi. Hiti chun kamu tan. Tunia hi nungah Nemneithem na. Ama jong hi phone call a kona kikou tho ahin. A number hi kahol le kanei hi. 2024, 25 langa Gambih kijatona group a Jamhun a pen chu ka call ahi. Lai kona chu number kalah kahoupi ahi. Ama jong tuni hin gulchu tah in thanom tah in ahungin, kipa thilpeh peh ding hi tam a tam ahi. Hijongle koima kipe lou ding ahi. Tuni nikho a hung kalsong khat le ni hung kipe ho hi kipa thilpeh ahi ti pou hite. Kipa jal a program hung suhpulhit jal uva, akilena u, achadonna diu, athao thangna diu kipe ahin, alasah man kipe ahipoi, ahi e ti ho chu kaseidoh nom ahin, nungah Nemneithem na, ama hung intin, heti ken pu toh hung kikhotsan intin, mi hin envelope ma pe hin, keiho hin envelope jong kabol nom lou u ahi. Khut kiu tah envelope ma kipe la sunga min ijat ahi doh ta ahet hin, ahet nom ahin na. Keihon ita hi kape jing u hin, ahivang ijat ham tiang chu kasei dih lou diu ahi. Na, lim kap ka ta na. Nang le le le. One, two, three. Pate Tol ding kana. Pate Tol, Jikhonom houbung a Jangmon Pate Tol laiya hung chu uva chu lasa in kipui u ahi. Hiche a pasa chu tuni chan gei a hi alasa a o chu kalung laiya ging den ahin na. Tunia hi kivel ngei kit ahi. Ti toh chun iphondoh u ahi. Abana, Gambih Pastor pa hi ama jong hung dindoh piu le kipa min ti. Alto car khat na hung ei jeh a chu Alto car thao thunna ding kham chet kati u ahi. Chule maicham a thilha thei na pi doh tan. Tuni hin sum itoh soh kei nauve, houbung in bul tina jong ikihang bol uvin, thao le sum a tamtah itoh nauvin. Bol kitin in bol uvin hijongle, in hiti khat isah uvin, hicheng hi itoh doh u ahin na. Ihung kipat u le upai mong mong lou phat chun, apipen khat aumin tunia hi. Sponsor tia kamin sah jing chet jong chu hilou, sponsor tia chu kou jing thei hijongle, eiho jouse, mipi jousen itoh doh sang uva, a double a eitoh doh peh uva, apoimo jeh a hi pan eilah peh uva, ngailutna neitah eisah peh u, ama jal a kijou ti ding ahi. Tuni nikho hin ipi boina anei ham kahepoi, Pa Manglun ahi. Tuni hin amel kamu poi. Hung henlang kei chun, ama jong houlim nei henlang, phaten achunga kipa thu kisei le ti chu ilunggel ahin. Tu chunga hiche insahna dinga hi akibai ton phat chun, chapang khat neh thei dei a, anu apa koma kiphin banga khu upai umlou phat na chun a, kidal lutna, kakithum a kilahpi jing hin. Hiche inpi pen nu chu akijahchai phat na chu jachat jouse kipei lha kit na, kichilut kit na, kakilahpi kit hin. Ama chu chimthim u hitan tin, hiche achaina hitahen atin na. Alai a chu chi ding chu kinom kit ijou nom jeh chu na. Ahijongle, ama jong abuina ho gamtin chu asei hi. Achang kei a hi dangka lakh 4 val atohdoh ahi. Ti chu iphondoh nom u ahin, hijongle athil tohdoh, tatoh a chu thilpeh, peh ding hile, apohdoh seh thilpeh kipe nom ahi. Hijongle, kipa vetsahna ahipoi na. Kakipah mong mong uve. Houbung mite kipa um mong mong e ti vetsahna ahijeh chun, Evangelist nun asei in, mi thil ipeh teng le, adeichat, angaichat khat. Pon isilpeh u jong min, uphua kikoi ahile, koi in ipi a pan hetalou. Ahilou le ipi ham khat ipeh ahile, umtalou. Hiche sang chu angaichat, ipi adeichat ham, aman nom ham ti khat chu, peh in ahoi jo e ti jeh a chu. Pastor pan chu pon kisilpeh nom hin, in alhun. Pon kisilpeh le langa kani hin, aladoh ding alhep ding a, anung mu talou mai thei hin na. Upu sunga kikoi ding hin, hiche sanga chu sum adei tia kahet ni. Tam le lhom le, sum adeichat hi kahet ni. Hijeh chun thao thu nei themkhat ikon kit le. Adang dang sang vang lunglhai te ti hi kakinepna hi. Hiche banga chu Pa Manglun jong hi, bel peh ding tile bel ahung in, avah um pon peh dinga gel si memento ti jong le, memento in banga khai ding um tapon na. Hiti leu chu hi phat chun, ama hi vah hat jing ahi toh lhon in, waistcoat khat na, achena, akia ding, ti dan a hi, kahin gonpeh u ahin, tunin ama ahpi ding hin pa, U Lungkhojang chu umlou ta. Ho, nang hung lahpeh u na. Hiche hi Pa Manglun tu chunga main donor ahin na. Ama jal a, hichan gei hi ilhun uva, in itin doh u ahi, ti thei ahi, ti ding ahi. Ama jal a, isah doh u, houbung miten ikipa jal uva, het jing na dinga hiche hi, ana kia ding, jing dinga hi, ipeh doh nom u ahi. Houbung het ding ken pan, ken pi le kipa min te. Lang ve bo le, lang ve bo. One. Abana, tu chunga hi, charity, houbung mi ana kikime ahin na. Ana kikime ahin, sum jam ana kitoh khom in. Hiche lai a hin. In kisa nailou, sum hahsat lheh vanga chu sahdoh lou ahi ding chu lungdon um lai tah ahin. Ahivanga chu alopna ding hi ana kigel masapen kit ahin na. Church office lop phat le neh ding ti chu ana kibuipi kit ahi jeh chun. A in kisa nai sai lou, jou ding kijou lou ding kihe nailou, ahivang alopna ding gan kimahol ahin na. Kakipat pat uva alopna ding gan kahol uve ti. Hiche chun, Pa Nekholu hin bong anei e, houbung treasurer pu hin bong anei e. Ti hi akihet phat na chu, ama nom tang da tang ta, mipi lah a kidindoh sa bong ato ding ahi, kiti ahin na. Ama jong mipha ahin, angailut jal ahin. Thupem lou hel in na, ada poi. Hahsa bang asa thim e, chini chun na. Ahijongle, akigel gel in, akigel lhan, tuni hin, kipa um tah in, ama jal in, tunia hung kalsom, hung kalkhom jouse, eivah thei diu, church office, ihon nikho uva, gilva sena ineh thei diu, gancha khat, aman eitoh piu hin, ama jong, pon khat ana kisilpeh nom hin, ijou langa kasei masat banga, min angaichat khat ipeh lou ahile, ipi akan ahe ti tabanga chu, pon kisilpeh kigu chu aman muffler joh kadei ta, ama mama in kichoh ahi. Hiche hi, kipa vetsahna, kahin pehdoh nom u ahi. Tuchung, church office sahna, Pa Nekholu in hung dindoh peh uvin tin, pan eilah peh u, gancha a, pan eilah peh u. Kipa vetsahna u ahi. Opi thei hiche na. Ijo a chu le, adi pam lou ji hi. Lang ve bo le. Lang ve bo. Okay. Chuchu hin na. Adang bol dinga bangkhai bol hei um ahile, kio ja tu kit nau hitin. Phu lou lou hila phone call pana hung dingdoh kahi jeh chun kalunggel a kichim tu nai hi. Hichan chun kipa thilpehna phat hin chai in kating, bolkhel, bolhing le lamai le kivel jat tu kit taute. Thilpeh phat, kipa thilpeh phat ahi sung hin, houbung sunga department ho hin jong phat anei nom uvin, amahon jong aphat hung kilo uvin tin, amahon phat ahin kilo chai chai teng ule, Pu Chairman Gapi in aphat ahin kilo dingin tua kahin hetsah e. Kei hung dingin kating, kipa aumin, tuni khuchana, damna phat pha eipeh Pau Pathen thangvahna kahin pe in, tuni nikho hin Men chairman pa hi um le ama ding ding, kipa thu jong tamtah asei thei ding ahin, ama aboi tah jeh chu kei kahung ding ahin. Tunia houbung lamkai ho het ding kana hin, secretary, treasurer, amaho thahatna jal a hi tuna hi, hiche guest house hi kahin tundoh e kati nom in ahi. Ahahsa lai jouse ma hin tum, keiho jachatna ding khel a, amahon jachatna tamtah ape jong ato u ahin. Hiche hi kangaito uva ahile, society ho hin, ilamkai te ho hi, ahoi tahtah bolpi jou hih jongleu hen, pon khat khat beh silpeh ute ti chu, janlhah a kahung kilolhahna kadou ahin, hijeh a chu tuni nikho hi, Men secretary pa hung dingdoh intin, aban le youth secretary pa hung intin, women secretary nu hung intin, ilamkai te ho hi pon khat khat na, nahung silpeh ding uvin Pakai min in kahin kou uve. Tuin, het ding kana hin, secretary ahin, treasurer ahin, nangho jong langa hin, Pakai min in neihung dingdoh peh uvo. Amaho hatna jal a hi tunia hi, hichan hi kahung lhun uva, tunia hi lut thei a hung umdoh ahi e. A color jong akithang se theina lou ding uva, abon uva kibang sel kan lah peh u, kan choh peh u ahin. Avom hi agun in, golui lai kipat a hiche hi Saikhup ti tah kiti chu hiche ahin. Lunglhai sel a kipah tah a, maban jong le tua jong hi kijou theng lou lai ahi jeh a hi. Ajo theng tokah a, nasatah a pan ihin lah be pi kit ding uva, temna toh goma kipa thilpeh a kahin peh u ahi. Okay. Masang tabang phat pha damna eipeh Pau Pathen thangvahna kape nahi. Pakai a jana chang Gambih Pastor pu song le kot eihin doh piu. Pakai lhacha thengpu ahin, le Pastor pi hi. Le tohkhom pi DC ahung kalsong ho le ZLV a sah le lhanga ding Board of Deacon cum Building Committee, haosa upa, nu le pa te ho jouse, masapen pen in, ikilaikhom nau Kuki Baptist Convention a ding in Gambih number 11 pumpi thalheng in, kangailut nau sangpen salam kahin bol in ahi. Kakipah in tuni hi neokhat gahgel sao jep leu hen, ZLV a sah le lhanga, inam khankho hi ahah in, hung natong ho jeng jong kidem doh kithet tampi aumin, in le lou tamtah kihal a, kholi veng tamtah kidalha a, hitabanga Pathen houna houin jong ahina bang tah a kimang thei lou, chule hitabang guest house jong kisem nom kitha thei lou tamtah um laijin, Pathen in igam diu le ipi u inga phatpi uvin, aphatna jal in, tunin hitabanga houbung tohgon ho adin guest house ho, ahile houbung, kivaipona thil chom chom lamdoh dia kilom ho lamdoh theina Pathen in eipeh uvin, gam le nam te ho damna apehna laiya hitabang kilom man thei uvin, avel in Pathen thangvahna kahin nei nahi. Tuni lha hi, tuni sun hi, lamkai mun chom chom a um, jam tah lamkai ho jong, kinep thim tah tah hung uvin. Nakou uva hung lou um mai thei in tin, lejang a lamkai te jong kamun, kalungmon chom chom in, chule, Gambih a dinga, ichate neo, jang un athi thim ahin, chule, Goyang a nao he ding na, amani la sa thim a neo ahin, amani na, ama jong imu ji ve chun kipa thu sei uvin. Tuni hi, tuni program hi, Eli thempu koma Samuel ana um chun, Pakai vantil in Samuel ana kouvin, ahechen thei pon. Avel vel a thoudoh in. Hiche bang chun tuni thusoh hi kahet chet lou ahi. Kei nakul kisuh lou ham, a-o kisuh lou ham kahe pon. Ahijongle la lang khat na chu tan tin. Jani a pansa Gambih, khosunga program pho tah khat SAC kiti kiphut toh khat in nasatah in kin anei uvin. Haosapan ajao lou thei ponte tin nasatah a asap ahi. Chua chu kaum nei, ahile. Lai program hi asei uvin. Kavet le pung 11 Kham le kham ka hai ka mu. Phat chu kichai e ta na hile. A chu Kikim Gambih chu Tayal nu hin. He pu na chi lou ko he. A ti na le phat kichai ta ding a ka ti le. Na nga ve ti le. Ka phalam ta. Ku chang ki man lou ba. Len pu la pa ka kang ba ka in na la ti kan la pa kang len ding e. Ei chu tuni hi Gambih sunga hitabang, houbung sunga tohgon inei ho, Yiknom Baptist Church in hitabang tohgon inei ho hi, chana nasta Gambih pumpi thela kan nei hi. Ei chu na kilungto, mi tam in na tong lou pon, mi kilungto na to lou ahi. Sei thei lou, het thei lou va, atahbeh sunga na kinah ni ding tamtah um ding ahi. I Gambih sunga dinga church office guest house kiti hi, ana sapen hinte ti kisei, kasei kit lou mai thei ti chu. Ahi chu phan ta le, khonung le um mai thei nante na, tu chana chu, L Chajang a chun, ei khat, agou thupi tho vin, ahoi tho nai. Lungmon um tah tah, office kicheh tah tah, hoi tah tah nei tho vin, ahinla, Yiknom ten, hitabanga, loupi tah a, after then nia kisa kiti, nasa dan kati chu, tahbeh. Ken kati gon, mi usin ding katahsan chu. Tha lut ding, sum lut ding, phat lut ding chu. Nop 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 kit ahi, ahi na. Hitabang bol doh thei Gambih a mi houbung kinei hi, Gambih vangpha kati nom chu. Kipa mama jingin, tuni hi, Gambih pumpi hung hijongle, GC pumpi ahung tai tia neilahpi diuvin houbung mite koma temna kahin nei nom ahi. Tuni hi kipa mama jingin, inao Hedim jong hi, i gamsung program a hin mun tina jauvin ahile, Gambih a dinga neigun khat na um ahin, ama hi, media ahilouleh hitabang lan tampi um jongle, ama hi kahet kit louva, i Gambih a dinga manchah ding thei le, eiho hai thei mi ahin, ama jong kipa thu kahin sei chu. Akit a non teng a kimang jing ding Pakai min in itin uvin na. Ei chu hin tin tuni hi, sum le pai tamtah na sulut u. Tha le jung tamtah na sulut u. Ahin, hiche hi, sum le pai tamtah to, tha to hi, na man nai sai lou diu ahi. Pakai a dinga thilpha ibol u ahin, Pakai a dinga thilpha kibol kiti chu, kamang e ti koima cham lou ahin ahi. Tuni jong ajouvin sopi u, lun jong, dangka lakh thum lakh li atoh doh ahin, anei ji jong hinante, ati, angailut jeh a chu chu bol ahin na. Hichu hi, ama tilou a jong chu, thil tamtah gancha toh loi, sum le pai toh loi, nei le ngah toh loi, phat toh loi, amu a. Hitabang tah natoh ho hi, Gambih sunga dinga vetjui thei tah, naho bol hi i kilo, i lo ham tia, khula, jop thei le jui thei, thil khat nabol doh pau hi, Gambih a dingin, mi mantam nahi ve, ti hi, kaga phondoh thei hung hin tin, tuni hi, natoh ho hi, neocha khat asei be jam, ole tin nagel dam kep. Lhomcha nahi vang vang natoh hin nakilungto nau ahin. Kipumkhat tah in umkhom thei leu chun ti kageldoh jin na. Kipumkhat tah in kilihkhom thei leu chun. Tunia sang sang jong nabol doh kit diu. Gambih tilou convention chunga nakithen doh thei u chu. Chung hi kalungthim a kakeuh tah khat nahin. Ahivanga chu la, naho khat na kingam ahin na. Hichung hin tin, kipa min tuni, Gambih Pastor pu le Pastor pi toh, eiho treasurer, Gambih treasurer pu toh hung ding uvin tin, kakipah uve ti kipa vetsahna in na, bel khat kape nom uve. Hichu Gambih pumpi thalheng a kipapi uve ti hi lamkai hon hung von hung kilah diuvin Pakai min kahin tem e. Hung bot, deacon board ho, ahilou building committee hung bot. Jong tu thei kitoh lung tana. Kam bot, ale, lang lang ya. Pasal lang. Okay. Mami. Tunia hi lunghel puldou na gel diu ahipon, kangaito na hile lamkai masa umlou ham kageldoh in na, khosung mi umtalou ham kageldoh in, hijongle amahon vana kona lhauvin hung ve le kipah uvinte ti jong hi kamunna, lungmonna jong nei taute ti chu. Keiman Gambih thilha kahin seidoh, kahin sei kit, Pakai min kingaidam taute, kakipah e. Phat in lopi u, houbung secretary pu ahin, houbung sunga department ho ahin, chule Gambih chairman Pu Dinthang. Naboncha cheh chunga kipa thu kahin seiyin. Phat aban na chal u hitin, aban i chal masang uvin, nungah thithi ma konin la khat ana ngai kit ute. eipuina lampi kanung vele, ngailutna in eihuhdoh in, ngailutna in eihinpi in, ngailutna in eivekol jin. Ngailutna in eiselguh in, eidamdit jin. Damlai genthei lam hahsa jong, chungmu vanlai bangin eidon, gamthip ma jong eiselbit jin. Van kipana kanei nadin, lei kipana eipeh tapeh. Van hinkho man kahet nadin, hinkho nem dan eihetsah jin. Kamaiya pa, thepna tinching ahin solin, ama tah in eijopeh jin, katheina jouse ho toh jong ima hilou asosah jin. Van kipana kanei nadin, lei kipana eipeh tapeh. Van hinkho man kahet nadin, hinkho nem dan eihetsah jin. Leilung donna lel ding kana lel tave. Hinla toh ding eipeh uve, ngailutna natong ding le leiset thim hi salvah dingin. Van kipana kanei nadin, lei kipana eipeh tapeh. Van hinkho man kahet nadin, hinkho nem dan eihetsah jin. Vahchoi la ngaitah in sahpeh u nungah Nemnunthem chunga kipa thu avelin sei kit uvin. Phat aban na chal uvitin, building report houbung secretary a kon na ngailha uvite. Kipa umin, hijo a kondoh dinga lom kaphon hi, Tileijang houbung in jong reception a ding ti tabang in kipa jal in dangka 700 na kasim hi. Ka phondoh nom e. Houbung, Tileijang houbung te chunga jong kipa thu iphong uvin, chule Dambi lamkai ho, naboncha chung uva tunia hi sum hin choi uvin, thilpeh hin choi uvin nakiti u ahipon. In lut thei in aum tan, sa ni hung nehpeh uvin kiti hin. Hijongle khut kuh kiu a hung lou a, thilpeh nin choipeh jal uvin jong nachung cheh uva kakipah uve. Building report hi chomlam in hin peng kating. Charity ngen a hi hung kichem hi. Akikipat til lai hin houbung sum momo hi tohkhah lou ding. Charity fund toh sum ho la na chaidoh ding kiti hin. Jou thu na hidan ahitan. Kakipat til u chun akimtuh vel chu kakikhang ham ham uvin. Houbung sum chu kana thon lou phat u ahin. Tu langa hi tham lou mala, alak langa kan tham kha u hitan. Ka kitung got deh u hitan na. First charity hi mi 44 kana kou doh uvin, hiche lai mun a hin. Hiche lai a chun, tua ijou langa kasei banga, Vengnom lah dung, Thingjabung lah dung, Changlei Veng lah dung, Vengnom headquarter ti lah dung, Phailen lah dung, ahin, i sopi ei ngailu thei diu chacha ho hi ka lheng uvin, lamkai ho nikhat lhung kei a ka lhai uva, mi ka kikou u hin. Hiche mi 44 ho ka kisuto uvin. Hiche a chun charity ka bolna masat pen uva chun dangka 64,200 chu kan mu uvin. Building sunga sum a dinga sum um masa pen chu dangka 64,200 ahi. Abana chuchu kipatna kham ahilou jeh chun houbung mite ho jong i kipe u ngai jeh in kisa ta ding kati uvin. Hiche chu houbung mi kimkhat lunggel le kibah lou jeh chun kimkhat in charity dinner chu sum alut jeh in i houbung in a kitong dinga cha mei min bol tau te kahung kiti uvin nilhah khat. Cha charity tea ti ding tan na. A dinga charity tea ti ding ta. Houbung e tiken tena mi, in bula mi pa jouse akikou in ahile. Cha hi phat chun koima kakikou doh tapouve. Mi themcha khat kakisukhom uvin, kakipe uvin ahile, simkham um hih in. Ahivanga, hiche chu khonunga, kakitepna kibolsah a, kan sukhom khom le, 12,000 na, kahin kisudoh uvin. Chule, athum veina hi charity mess ti ding ahitai. Tia alolhing talou jeh a chu khosung mi kah mess kati kit tauvin. Sa a hi akilolhing pen e ti dan a chu. Ei le ei jong kigapna ding jong le sa le khom a kigap ding ti jong hitan na. Chulai a va chun ga thim in hung kibol ta in. Houin sunga hin ankong akisem in, kitepna chu akibol in, vangphatpi in, ankang ju lai kichai thei ahi ta jeh chun, sum jong chu ana ning jam hin tin. Tangka, pastor pa ni jeh te. Ankam le. Tangka, athum veina chun a, khosung mi chu inbul 26 ho kitepna ana kibol in, chua chun dangka 2,11,500 kahin kisuhto uvin khosung kah chun na. Ahung kaltou jing in, hiche lai a hin, Pa Manglun hin, hiche a jong chu dangka 1,00,000 apeh doh ahitai. Lai a chu dangka 1,00,000 a kipe a, adang dang ho kahung kitepna ho chu, toh hung kigop khom ahile dangka 2,11,500 ho chu kahin kisuhto uvin. Charity kibolna, khosunga hihen lang, khopa mi kikouna hihen lang, charity mong mong a kasum mu jat u kafanu chu 2,87,700 kahin kisuhto uve. Natoh hung kipan ahin ne. Hiche jou langa atum, hiche jou, hiche a chun in ahung kisa in, tunia main donor itiu, Pa Manglun koma hi ana kikalson na ahin. Ama 1,00,000 chu mess charity a ana pe masat hin, chutei lou a chu dangka 3,00,000 lang hi kana ladoh u ahin ne. Kana ladoh uve. Chuchu iphondoh nom u ahin. Abon abon a sum, charity toh sum kana hol uva, kana mu jat u chu dangka 5,87,700 ti vel hi, insahna hung lut tabang ahung hi ne. Hiche lai a chun houbung sum ajao nai pon, houbung sum tuchan geiya kijangdoh hi 1,00,000 vang alhing nai poi, dangka 81,450 ho tabang hi houbung sum katong kha tauve. Tohkhah lou beh dinga, charity ho toh gamtin a dinga kabol u ahi. Ahijongle, kago bet tauvin tu hin ne. Atua jong hi expenditure um um nalai hin abon bon a, hiche in isah nauva alhang approximately a het thei dinga chu ahichat ahipon ne. approximately a, alut jat na kahet thei ding chu, dangka 6,69,150 ho bep ahi nalai je. Bep ahi nalai je. Abana kijou nailou ahi jeh chun, ijat a hung kichai ding ham. Finishing hi lungdon um tah in, khovei project ding hung kakoidoh tauvin. Chomkhat hiti phot ding ahin. Akigon dan hi, amai lang jong hi, hiche hi guju, lei hi kana vu ding u le. Chomkhat gu chu gu, achung kikhu nailou. Gu ju kita ju le. Lei khatvei khi ahung khi nim le. Bang khu adal. Crack kha in na. Crack achi phat na chu hiche lei hi kithah khut doh a. Hilanga hi guard khat thah pi ding, bana lei vu ding, veranda hi plaster sol ding. Ti chu ka target u ahin. Ahung kijo ahile, akidam ahile, ceiling ho jong, achung anoi hin ceiling ho jong nal tah hin khet ding. Ti chu project ahi nalai jin. Toilet ho jong, paka, toilet bathroom ho jong, ne, paka a hin sem ding jong tohgon ahi nalai jin. Amai langa compound ban len lou, hiche jong khu plaster ham, songpha ham, nal tah a, mat dia hin bol ding ti chu tohgon ahi nalai jin. Sum hi tamtah lut ding, lut nalai ding ahi jeh in, lungkham aum in, tukum vang hi election kum ahi tah jeh chun, khovei project nga dinga chu, ga kikhen doh ahi te. Lamkai thah hon ahin gon uva ahile, hiche jouse chu tohgon ahi ti chu, houbung building report na dinga, achom lama iphondoh thei u hintin. Foundation kipat hi tarik 10, 10 October 2025 a chu, foundation hi ko hi kilai pan ahi. Ma, itia ana kipan hitam u ti chu lungdon kha uva ahile, 10 October 2025 a chu foundation kilai pan a. Houbung thah mong mong hi, akikon jat hi, houbung thah, thah hi tamtah akikon in na. Hiche lah a chun api in kahin khom in. Tuni le houbung thah kon ding ahi kiti phat le hin. Houbung thah kikon doh jat mong mong hi, thaget ho tabang kikon doh in. Hiche houbung thah hilou a, pate toh gollhang pasal thah jong akiti kit in. Hiche ho a jong hin tha sagi tabang hi akikon kit in. Hiche chungchon a chun chat kasem kit uvin, chat jong hi round ni tabang kakitol u hin. Chat khat na chun natoh dungjui a chun mi li li, nikhat le mi li li ham, ami dungjui a chun mi sagi ham, mi 10 ham. Hiche dungjui a chun kakitol u hin. Chu jouse sem le hila chu houbung thah, pate thah chu, chujah chu kitong doh e. Ti chu chomlam ahin, akitong doh nikho jat mong mong hi, ipi ti ham, isei a le chomcha ahin, hijongle gap tamtah um e, jat sot tah hung kitong ahin. Nikho 52 ho hisap tabang hi kisulut na na. Hichan hi hung kitung doh ahi. Ti chu isei doh nom u ahin. Achomlam a i report thei u hichan chu hintin, kipa thuseina neo khat na. Pa Manglun ahin, avel vel in, achunga kipa thu iphong uvin, ama jal a hichan hi kilhung ahin, chule jou langin sei tauvin, Pa Nekholun in jong tuni in gancha ho eitoh peh uvin, chule hiche insahna dinga sum hihen lang tha le jung hin tohdoh jouse, pate ho, inbul a pate jouse, na, nute jouse, ipon panna u, nachung cheh uva kipa thu kaphong uvin, adeh a kakipana chu natoh sunga hin, nute hon jong refreshment lang, refreshment a hi sum ijat ham khat hi lut ahi jeh chun, nute ho jong, phabep pi amin cheh kiphong ta hijongle, refreshment a kitepna kibol seh. Hiche jouse jal chun sum hi ichan gei ham khat ahung save ahi. Chubana side donor aum kit in, tuni refreshment a kitepna ho hung kine chai ta, na la kitong chai nai sai lou. Hiche chungchon a chun ahung kitong in, ahile, hiche ni le chun, kei kapan ding ahi, kei hichen pang e ti ho. Women chairperson nu ho vel hi aha pan loi ahi. Natong ho, theitui chohpi, ahilou le ipi ham khat cha ompi, ipi ham khat, side refreshment. Tahi a ning ning a pan thei theina, pan in la jal uva, hichan hi ilhun u ahi ti toh seidoh nom u ahin. Chule, insahna hin, mistri, jou langin asei masa asei ta, mistri hi akikou pon. Cheh kang vang hi mistri khat akikoi nan, in thing vang hi, keiho, jou langa asei banga chu, ei jong in latrine cha kitung khalou e vanga chu mi, hilanga in tung ho toh hin kiko toh kinel hin na. Adih poi lai chu, ahi ti kiti ngam hin na. Hitia chu kibol to hin, ahi ti in, in tung lai a hin, ex deacon pu Pa Mangcha, ama hin pan hatah in ala kit in. Ama jal a hi themkhat, in toh kilou hiu hiu a. Nal tah a, ama jal a hichan hi hung kitung doh ahi. Aman hitin pan hin la lou hen lang le. Kei chun mistri hilou ham kati le, ama hi mistri khat dan ahi. Ana toh hi ka vet le na. Mistri khut nung ana min. Kana het phah lou hin, ahung kipe lut vang a chu, alim ka vet le ka sun behseh lou hin. Hivang a insa hi kigui thei dinmun in, athem in, akhut nung ahoi jin. Ama jal a hi, thing in jong hi, hichan hi hung kilhung ahi. Chule, kipa thusei ding hi atam in, kipa thusei ding chu kahi pon. Report pe kahi jeh chun, building thu a, chomlam a gangchal a report kahin pe chu, hichan chun hin ngang kating. Kipa thusei ding hen lang, ahilou le, building report na jao dinga lom, pe dinga lom tamtah um nante. Ka heimil khat um nalai jin, kipehna hi aning aning a um jing in, aning aning a atohdoh hi um jing in, thil akitoh phat le ipi ham khat vat, hichea chu pate hin nute kahin kahepoi, kei pang tange ti loi um in, Pa Lunpu jong, natoh ban deh du lai a thingjol vat ti ho vel na, hicho tabang chu kilah peh a, kei pang tange ti ho tabang aum hel hul in, amimal cheh a hicho tabang apanna ho chu, hiche bung a hin aum in, phondoh ding tile sot behseh jeh a chu chomlam a kahin sei hin na. Hicho tabang chu aum hel hul in, chule parda tu chunga, insunga kikhai jong khu, mo noise lou ding hi, tama tam hin, aman hin kihou nailou, bana kikhai nalai hin, sang 10 val ahin, athi jol, ajol akhaina, aklam toh, athi jol mei mei jong khu sang 5 lang man ahin, aparda jong khu aman achom beh na tam in, akhui man jong atam atam kit ahin ne. Hiche na a chun, parda man jong akipe naipon, thi man jong akipe naipon. Akhui man hi Pa Henry Letkhosei, loinu, Nu Boisi Kipgen ne. Aman, akhui man hi kin podoh nge ati hin, tu chunga hi. Ama tah in ahin buipi a ahin khui a, ahin polut na, janlhah ama tah kakhaisah ahin, sum vang kape naipoi, bana kikhai hi. Hicho jouse jal a, apatna patna achaichan gei a hi, aning aning a, kei hiche chun pang nge, kei hiche chun pang nge, tia hi. Themthem a ihung kidah to peh uva ahile, hichan hi ijo hamham u hin. Hichan gei chun pan la lou hileu hen, tua kahin sei. Dangka lakh 6 le hijat in hichan hi kitung e kiti hi, hichan a hi kitung jou nailou ding ahi. Tha le, tha in jong ipang uvin, sum in jong ipang uvin, nei le gou jong ipang uvin, bol thei theina in, pan thei theina in, nute hin, pate hin, nungah gollhang ho hin, iboncha kei uva, pan ilah khom jal uva, hichan hi itundoh u ahin, hijeh chun nachung cheh uva, building committee jong aum chom poi, houbung lamkai hin hiti kipoh jing ahi jeh chun nachung cheh uva, houbung thakhel in kipa thu kahin phong e. Sei dinga lom tamtah um inte, jongle hichan chun hin chai ing kating, sei lhinglel, sei khel um a le kingaidam utin, kijato kit taute, kakipah e. Building report chomcha hijongle kiltah in seilhah peh u. Houbung secretary pa chunga kipa thu seiyuvin, iphat u jong achai lam manu ahitan. Chubana hi thu hin sei ding hi kipa thuseina Pa Mangcha ex-deacon aman phat ahin lah le kilhadohna le ahin kongtouna chu, kan chairman pu in eipeh paipai diu ahitan, tuin, kipa thuseina Pa Mangcha in aphat lah masangin vahchoi la khat nungah Thilthim a konin nangai kit u hite. Ngaidam aw nemin eikou pa, eihuhhingpu. Thisan banga sandok Jesu, bubang banga eisop thengpa. Ka khanton lai nit nom lai ni, eisempa geldoh jou louvin. Ngaidam hon nema, ei koupa, ei huhhingpu. Thisan banga sandoh Jesu, bu bang banga ei sop thengpa. Mihem mitmun a theng bangin, huhhing hinkho pot chonna jing. Polam khat khonunga bei bang, sunglam hinkho thetna jing bang. Ngailut hon nema, ei koupa ka Lal Jesu. Ngaidam hon nema, ei koupa, ei huhhingpu. Thisan banga sandoh Jesu, bu bang banga ei sop thengpa. Ka lunglai hinkho tui mei bang, na thu pole dia nei nei le. Nungchon lou bou na nungjui din, ngaidam thu simse choi lenge. Ngailut hon nema, ei koupa ka Lal Jesu. Ngaidam hon nema, ei koupa, ei huhhingpu. Thisan banga sandoh Jesu, bu bang banga ei sop thengpa. Bu bang banga ei sop thengpa. Pa Lunpu in, tua Thithem loinu, Gambi chairman pu in lasa ahi tin, la hin sahsah in e, keiman kipaman kapeh ding ahi, atin na, request ahi jeh chun, conductor pu na gel thei ahile, phat ong khat, tuhin, Thithem loinu la khat hin pe ne ti toh chun kan thum nom ahin, chule, tu chunga nute ho, camera hi tu chunga nute hon na. Nute jousen ei lahpeh u ahi, ipi ti a tu ham ka hepon, kihom uva, hijat themthem a hi atu khom uva, camera hi nute hon. Tunia hi lim la ngai nei u hin. Jole nute jousen jong, jole lim kilahpeh uve lang, iti tingang chun na kihapsah thei u ahi don, camera la hon na. Chuchu ahin, chule tu chung insahna hin, min phah dinga lom tah ka phah hei jong um intin, hichu chu khatna, Pa Semlet na, ama jong hi, jingkah nilhah umlou, janlhah jong chu pung 10 langa ana neh ahin, na, pung 10 lang chan atoh jing ahin. Tahi boi kita boipi a, jou langa kasei banga chu aning aning a tahi panla, gunchu jal a panla, pate ho, nute ho jal a hi, hichan hi kilhung hin, min phah lou theilou ahi jeh a chu avel a kahin min phah nom, Pa Semlet chunga jong, happy tah in kipa thu iphong uve. Adang min phah dinga lom tamtah jong um nante, hijongle apipi a min phah dinga lom a kahin geldoh. Hicheng chu, Pa Lunpu request ahin bol phat kahin lah sunga kahin kibe lam hin seikhel kingaidam ute. Akigin thei a le nei kiginpi uvin tin tua, kipa thuseina phat ahung kichai chai le, vahchoi la khat chu in sahpeh u hen lang. Tuin, Pa Mangcha ex-head deacon ama phat pe u hen tin, aman phat ahin lah chai chai le, ichanu, inaonu in la khat in sahpeh u hen tin, chujou cheng chule kilahdohna taona le ankong taona chu inei diu ahi. Phat masapen in hitabang program te ho jou thei ta dinga damna phat pha eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Pu Pastor le Gambih Chairman, ahilouva le, Leijang, Houbung Head Deacon, Pastor pi na hi in, tuni a lambi lamkai ho hi in, khosung nu le pa te ho jouse, phat achai chan, damsel a eipui nung uva, le phat achai chan i up thei, i up thei pi jiuvin achung uva, achung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Lambi lamkai ho chunga kipa thu sangtah kahin sei nom in, amaho in, i program u i mu, i giu u hilouvin, thilpha ngailu thilpeh ho jong ahin nei uvin, amaho chunga Gambih mite, Gambih u KBC, Gambih number 11 chunga, houbung mipi thalheng in kipa thu kahin sei ahi. Chule, Tileijang houbung hon jong, thilpha nahin bolna chung uva, houbung mipi thalheng in kipa thu kahin sei ahi. Agom gom a kahin sei ding ahin, jang sama kan botna kan sei lou ahile, thu asa, kan sei sao ding in aum in, chun nangho in alah dan a nei thip diuvin kahin ti uvin ahi. Tuni in Pu Pastor jong kin loupi tah hon in nei pi uvin, chu louvin aloinu toh, aloinu in jong in la pi uvin Pastor pa le Pastor nu chunga kipa thu kahin sei ahi. Tuchung hiche building, church office kahin sah nau ahin, lamkai ho jouse jong, sei dinga kilom ho jouse jong chu ahin sei tauvin. Keiho hi houbung neo kahiuvin. Houbung in hitobang hi kagon diu le, houbung sunga hitobang hi kagon diu hile, kajo lou diu ahi. Hichun sah le lhanga u le nao ahilou ahile, mi nu le pa te ho panhahna jal a, hichan ho hi kahung lhun thei u ahin. Hichun hitobang a pan hin ho jouse tamtah in Pathen in phatthei naboh hen ti chu kahin seidoh nom in ahi. Thakon ahilou le toh le tham kiti ho jong hi, lamkai ho in ahin sei teng le mipi ho jong thupeh um louvin hiti chun kei kakon le ti jong um louvin, hiti chun, akon ding hi kichu tho in kamu in. Hichun, kieng lou bia a kan toh, uva kajo thei uve ti hi, tuni a mipi ho henga kipa thu kahin seina a kahin phondoh thei u hinte. Tuni in kagel a hile, hitobang ho, church office ho hi ahung kisahdoh theina hi, adeh in houbung lamkai ho, amaho jal ahi, amaho jal ahi ti kahin phongdoh nom in, amaho chunga kipa thu kahin sei ahi. Hichun mipi ho in tong nom lheh uvin lang, i nom lheh jong lang, dei lheh jong lang, agongtoh ding lamkai hon ahin gon lou ahile keihon kajui thei lou diu ahi. Hichun amahon ahin gon uva, mipi hon anung kajui jiu va tuni ahi, Pathen lhacha ho kingapna ding in le lou ho hi mi a phajou hih jongle ahi khamkham a kahin kigondoh thei u ahi ti kamu jeh in, tuni a hilai, tuchung a hiche program a, building chairman, secretary, achom a building committee jong kium lou, houbung lamkai ho hi hiti hi ahin vetkol tha u ahi jeh chun athum a lamkai ho chunga, keiman jong kipa thu kahin sei ahi, houbung mipi thalheng a. Hichun adeh in tuni a jong hi program ho ahin gong uvin, houbung lamkai ho in, houbung in program ho hi kahin kigon uvin, hitobang ho hi, nangho hi khatcha hung lheh leu chun, tuni program ho hi lolhing lou ding ahi. Tuni a hi nangho jouse nahung jiuvin mi tamtah ke hung hih jongle program hi lolhing ahi, nangho jal in kipa thu kahin sei ahi. Adeh in mi hi card atum in ipi ham, kouna lekha ti ho hi kana gong pouvin na, ipi jongle, hiti chun WhatsApp mangcha a, WhatsApp media mangcha a, hitia khat le ni kana ki contact, kana so pum uva, aumpi kana kihetsah uva, hitia chu kabol jeh uva hi, neokhat hi, losam jong hin tin hijongle, keihon, hiti joh ahin phan te tia chu kana bol u hi hijongle, sah le lhanga kin le tong uva akitoh kit le hi, neokhat chu, eiho gel banga hi, hung ikhat jep lou, mi hung tam jep lou hin tin, Tam hih jongle, nangho, pastor pa hin, gamvih lamkai ho, chule sa langa houbung lamkai, houbung te ho hin, nei hung lhahpeh diu a program ho hi lolhing tah a ichai thei uve ti kamu jeh a chu, avel a kipa thu kahin sei e. Tuni hin lamkai, houbung lamkai ho, ajou in ahin sei tan, houbung chair pa ho, secretary pa, head deacon pa amaho hin, hiche church office a nung hin panna ahin lauvin, ahin lahna chung uva hin, anei abou jong ahin toh uvin, tuni nikho a ineh diu bong jong hi houbung chair pa in, kipehna a mipi Pathen, lhacha ho, kingapna ding ho, church office ho, isahna ho, kipana jal a hi, neh ding ho hi, hung phatah in peh ho hi, ajou le, atui tam thil chung hin, kipah tah a, ineh khom cheh diuvin jong kihemna kahin nei e. Tuni a, mihem akihi in, lamkai te ho, dang dang ho hin, kipa thu ho hi sei le chamkim ding hin, sei thim lou le, mol tah a jong le kipa thu kahin seina a, sei dinga kilom tamtah kasei doh lou um intin, tua chu kingai thim intin kipa thu kahin seina hichan chu tan ding kakipah e. Chamkim tah a kipa thu in seipeh u, Pa Mangcha chunga kipa thu, avel in kahin sei kit in. Phat aban na chalu intin, ichanu, inaonu vin la khat in sahpeh u hen lang, aman ahin sah chai chai le, Pu Tinthang, Gambih chairman pu in, phat lhan taona le an kum taona in neipeh u le chu, iphat u achaina hung hi ding ahitan, tuni phat chomcha ikiman khom, ikimanchahna sung uva, kavaihomna a, kasei khel, katoh khel um a le kingaidam u hitin, tua ichan louvin la in sah chai chai le, Pu Tinthang avel a kom talou a, taona in donpeh ding uvin, kahin hetsah in ahi. thei nau, ka dam thei nau, thilpha chamkim ka mu nau, ka Pau tonsot Emmanuel, ka Pathen nalungsetna vangbohna jal in ka program te ho nangman, nangma program a najaosah jin, apatna lai toh nachan geiya jou thei nei koi kit ta jeh uvin, ka kipah uve, jong neipe Pau Pathen nang nahi jin nang ka thangvah uve nahi. Pakai tunia jong hi program ka chai nungsang uva jong, houbung mite a kona ankong dui don ahung um kit tan, hiche jong hi Pakai, mihem kahi nauva, gilkel thei dangchah thei a nei koi jeh uvin jong naphatna jal in nang ka thangvah uve nahi. Meisa tuisa la natong ho jong nangman, boina umlou hel a nangman nahuhdoh jong nangma ka thangvah uve nahi. Tuni ankong hin dui hung phal tah hung kipedoh a, Pakai lulun nahin, aji acha insung mite jal in nang ka thangvah uve nahi. Athilpha bolnau hi nangma lungthim sukhana toh ahi jin, ajat jat nangman phattheiboh in, chule nangman phungvuh ding kahin taopeh uve nahi. Aneh kadon ho jouseu, kidamna ludamna, nangma lenggam a chan loupi phon nai thei jingin, phattheiboh pi diuva hatchungnung ka Pakai Jesu Christa mina kathum joh ahi. Amen. Tuivat khat nin tuipi asemdoh a, leilhang khat nin molsang asemdoh bang, mal khat mal nia nei vangbohna ho simjou seijou hoi ahipoi. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi. Thilsem jouse Pakai a kona ahi. Singsung genthei thim bang ana jingin, lungkham lhepon bangban na ding umlou. Dilsun katao, na panpi kana thu, kamitlhi lon nei donbut tai. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi. Thilsem jouse Pakai a kona ahi. Thohhatnan bou galjona aso jing, kitahnan bou mihem achoisang jing. Ei choisang Pakai nang kathangvah e, kapha sodin neipui jingin. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi. Thilsem jouse Pakai a kona ahi. Ka kipana maicham kahin sem e, kasim jing hi. Thilsem jouse Pakai a kona ahi. Pakai nei vang bohna pum ko, jing di nau mangchan asot tai.